Jawohl, wir sind zurück beim Technomancer. Und es steht uns eine Polarexpedition bevor. Der wollt nämlich zum Südpol. Ich weiß ja nicht, ist der Südpol auf dem Mars oder muss ich dafür auf die Erde? Wo muss ich denn da hin? Möcht er da außi? Der Anführer. Wart einmal, ich schau mal da in die. Der Herr Anführer. Der da oben, oder was? Was weiß denn der, ha? Ja, da is er. Hi, Mr. Mancer. It's good to see you. I'm happy to see you all still here. None of us will ever forget what you did for us, but we could still use your help. With all the new refugees coming in, we are running out of food. The valley is still young and can't produce enough crops for all of her children. I heard about a large shipment of food was being sent from the Ophir train station. A brother still works as a docker over there. He will surely help us. He can reroute the convoy to go through the nearest canyon, but that still means we'd have to stop the train. And this is where I come in. The only way to stop the train without hurting someone is if we place a small bomb under the train and set it off at the target location. I could make the bomb here, but I need raw materials. Once the bomb is finished, you take it to our brother in Ophir, recover the cargo, and bring that back to us. I see. I know that is asking a lot, but please. Some of us are beginning to starve. Any questions? Ja, is ja gut. Ich hab überzeugt. About those bomb ingredients. Yes? You got 'em? Yes, it's all here. Take it. Thank you. I'll need some time to assemble it. Come back tomorrow. It'll be ready then. Ein Glück, dass ich jeden Scheiß dabei hab. Warte, bis die Bombe bereit ist. Der braucht 24 Stunden, um eine Bombe zu bauen. Mein Gott. Ich könnt aber auch schlafen gehen. Da war's gleich vorbei. Ich weiß nicht, machen wir's. Komm on, ich komm wieder nicht vorwärts. Das heißt einmal, schnell ins Bett gehen. Ich mein, laut der Anzeige ist sowieso Nacht. Mein Betteil, nehmen wir das da. Was sagt er denn da? 18 Stunden. Ja, da muss ich gleich nochmal runter. Ja gut, jetzt haben wir grad noch knapp 5 Stunden. 1 Stunde. 11. Nehmen wir die da. Bis zum Morgengrauen. Ja gut, die Bombe ist fertig. Das heißt wieder zum Anführer der Mutanten. Wobei, das ist gar nicht der Anführer, oder? Ich Möchtegern-Anführer. Wie schaut denn aus? That bomb ready? Yes. Take it and give it to our brother in Ophir. He'll place it on the train, and after things go bang, bang, pick up the food under the Shadow Path. Don't worry, I've got it all down in my head. Any questions? Ich weiß ja nicht, brauch ich noch was? Wo die Fracht ist? Ja, scheiß drauf. Ich kenn mich schon aus. Das heißt allerdings, ich muss wieder nach Ophir. Was haben wir sonst noch? Der Scum. Kann das sein, dass der Nebenaufgaben hat? Das freut mich nicht. Weil ich hinten und vorne nicht fertig werde. Jetzt, Mann, bin ich bald bei 100 Folgen. Das Scumboy. So, werter Herr Kollege. Sie wissen nix. Wer is das? Ein Technomantenmeister. Da is der Scum. Hi. Zachariah, to what do I owe this privilege? Nach Arbeit fragen. Soll ich fragen? I'm looking for work. You need help with anything? Our nation is just beginning. There is enough work for a billion men. For example, an old, worn-down pump at one of our artesian wells has stopped working. And where it is, a creature lurks, terrifying our workers, keeping them from the repairs. If you could, get rid of the creature and make the repairs. You may need a good mechanic, unless you are able to repair it on your own. Let me see what I can do. Ein Brunnen in der Wüste. Ja, der Brunnen gehört repariert. Das mach ich schon. Bin doch der Depp für alles. Team zusammenstellen. Hat der Scotty was? Zachariah, you look good. Ja, is ja gut. Na, der weiß nix. Ach so, das war's schon. Ja gut. Das heißt, jetzt gehn mer. Wo gehn mer hin? Zum Schuppen in 04. Scheiße. Ja, hilft nix, oder? Der Spion in Noctis, ja, den find ich nix. Scheiß auf den. Der Großmeister, das kannst du auch vergessen. Der Spion, weg damit. Das heißt, jetzt werd ich erst einmal die Mission erfüllen. Der Brunnen in der Wüste. Der braucht doch eine kleine Reparatur. Und da muss ich, wo muss ich denn da hin? Meter da aussehen? Schon, oder? Wahrscheinlich. Und bei dem Brunnen lauert eine Kreatur. Das soll mir recht sein. Solang's keine Gottesanbeterin ist. Die kann nämlich ein bissel lästig sein. Okay, Freunde, einsteigen. Ab in die Wüste. Der Brunnen, wo soll denn das sein? Da ist die Eiskuppel. Wo soll das sein? Nein. Moment, zurück. Die Pumpe. Ja, wo? Ah, da hinten. Ja, dieser Volldepp. Wenn er gleich gesagt hätt. Gut, Marsch zurück. Andere Richtung. Da sind wir einfach mal verkehrt abgebogen. Pass auf, da muss ich mal rechts abbiegen, gell? Damit ich zu dieser Pumpe komm. Kennt sie schon, oder? Hier da? Nix. Door's blocked on the other side. Gotta find another path. Blockiert? Ja, bitte blöd, ha? Ich geh mich da um. Der Weg ist blockiert. Ja, das trifft dich gut. Da drüben, ha? Was steht denn do? Nisha. Ja, die mag jo nimmer mitmache, gell? Die is ausgestiegen. Die hat keine Lust mehr auf meine chaotischen Abenteuer. Was sagt er? Da geht nix auf. Was sagt er denn da? Da geht's auf. Jetzt sin mer da. Ja, muss ich da außen rundum renne schon? Scheiße. Wird eine Plagerei. Und da kemmen bestimmt Monster, oder? Mal wetten. Oh, Scheiße, eine Kröte. Oh. Eine Büffelkröte. Ein unverschämtes Vieh. Hör doch auf, geh, Alte. Da erwischt mich nix. Oder blöde Kuh. Schau, blöd. Ja, was sagst denn? Ich glaub, die mag nimmer. Mein Gott, schieß ich wieder fit. Die hat sich ja geheilt. Hallo, Kröte. Hoppala. Oh. Ja, die kommt da einer. Zu meinem Leid. Ja, der Andrew, der haut noch zu, gell? Geht das. Gott sei Dank. Und da haben wir ein Kistel. Leder. Austarierter Totschläger. Nein, brauch ich nicht. Bin der Totschläger in Person. Ich weiß ja nicht. Da herum. Kannt ich doch, wart einmal. David Streitkolben. Da kannt ich eigentlich den nehmen, oder? Nein, kann ich nicht. Stärke 4, hab ich doch nicht. Ja gut, haben wir nicht. Eisenrohr. Ja gut. Grad den Stil nemm ich nicht her, gell? Bin doch ein Gauner. So, is weg. Da haben wir Kisten, da geht's hinter. Metallkomponenten. Pass auf, was haben wir da? Ja, zumindest den Riegel, gell? Das ist eine Abkürzung? Nein, ist gar nicht. Scheiße. Da der Balkon. Wahrscheinlich werd ich glei der nächsten Büffelkröte begegnen. Kann ich do? Ja, was hammer do? Ackerland. Do, nimm mit. Des könne mer schun brauche. Was sagt dann? Links hammer Sackgassen. Do was versteckt? Net, gell? Ja gut, beim Technomancer gibt's net viel. Und do hinten könnt die Pumpe sei, oder? Und do, mein ich, kommt noch eine Kreatur. Und zwar ganz a gscherte. Wo is die Kreatur? Pass auf, erstmal entriegeln. Dann könne mer zumindest schun mal zurück, gell? Ja, besonders groß kann die Kreatur net sei, schun. Do is gar kaa Platz. Oh, do is sie do unten. Net, oder? Untersuchen. There it is. There's the well we talked about. And here's the pump. It's a total wreck. I could fix it up, but I'd need the materials. Got another solution? I do know where we can grab the spares. City generators in Ophir and Noctis. It'll piss a lot of people off, but only thing I can think of. Up to you. Jetzt muss ich Pumpenteile klauen. Und zwar aus Ophir und Noctis. Scheiße. Ja, des heißt, ich muss wieder rumreisen. Ja gut, hilft net, oder? Scheiße. So, Moni kann ich's net reparieren. Ich mein, wir müssen doch den Mutanten helfen, oder? Die sind die einzigen Vernünftigen do. Alle anderen sind wahnsinnig. Ja, des heißt, jetzt gehn mer mal zum Rover und dann fahren mer nach Noctis. Und klauen denen die Pumpe. Des is die Strafe für den Dandolo. Weil er mer net geholfen hat. Der Rover. Do vorn is er. Okay, Buam und Madels. Wir sausen schnell mal nach Noctis.